Muri rwa rutonde rw'amazina nk'uko twabibemereye ko tuzoba tubaha amazina menshi, uyu munsi twongeye kugaruka ku mazina y'abana b'abahungu agezweho uyu mwaka. Ariko uyu munsi twabahitiyemwo amazina 4 ajanye ushobora kwita umwana wawe w'umuhungu, kandi amazina meza cane. Ico tugusaba ni ca kindi nyene, raba ko wakoze subscribe nimba uri mushasha, hama udufyondere like ku kiganiro, hanyuma nimba ari izina ukunze ugende muri commentaire dushiriremwo udutima, uzoba ukoze cane. Turahera kw'izina ry'icenda mpaka kw'izina rya mbere. Izina ry'icenda dusanga kuri uru rutonde turahasanga izina bita Ntwari Nori Evelyn Beren. Ntwari Nori Evelyn Beren. Ntwari ni izina ry'ikirundi. Nori ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu baratini. Iri zina rishobora no kuba rikomoka mu bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo amahoro. Nayo Evelyn ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu baheburayo. Iri zina rishobora no gukomoka mu Bwongereza bwa kera. Iri zina rikaba risobanuye ngo imbabazi z'Imana canke Imana y'inyembabazi. Nayo Beren ni izina ry'abana b'abahungu ushobora guha n'umwana w'umukobwa. Iri zina rikomoka mu bagiriki. Iri zina rishobora gukomoka mu Budagi. Iri zina kandi rishobora no gukomoka muri Turikiya. Iri zina rikaba risobanuye ngo uwuzana intsinzi. Ntwari Nori Evelyn Beren. Ku mwanya w'umunani turasanga izina bita Ganza Ovi Keir Meir. Ganza Ovi Keir Meir. Ganza ni izina ry'ikirundi. Ovi ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Nigeria. Iri zina rishobora no gukomoka mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanuye ngo umwami. Nayo Keir ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Budagi. Iri zina rikaba risobanuye ngo ubutuje. Nayo Meir ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo uwuzana urumuri. Ganza Ovi Keir Meir. Ku mwanya w'indwi turahasanga izina bita Ntsinzi Nero Dumi Ohan. Ntsinzi Nero Dumi Ohan. Ntsinzi ni izina ry'ikirundi. Nero ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu baratini. Iri zina rikaba risobanuye ngo gukomera. Nayo Dumi ni izina ry'abana b'abahungu ushobora guha n'umwana w'umukobwa. Iri zina rikaba rikomoka muri Afurika. Iri zina rikaba risobanuye ngo ibisengesho. Nayo Ohan ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Irlande. Iri zina rikaba risobanuye ngo urumuri. Ntsinzi Nero Dumi Ohan. Ku mwanya wa gatandatu turasanga izina bita Iriho Faye Bero Stellan. Iriho Faye Bero Stellan. Iriho ni izina ry'ikirundi. Faye ni izina ry'abana b'abahungu ushobora guha n'umwana w'umukobwa. Iri zina rikomoka mu baratini. Iri zina rishobora gukomoka mu Bufaransa canke iri zina rishobora no gukomoka mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanuye ngo ubudahemuka canke ukudahemuka. Nayo Bero ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Afurika. Iri zina rishobora no gukomoka muri Espagne. Iri zina rikaba risobanuye ngo umuhungu mwiza. Nayo Stellan ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Swede. Iri zina rikaba risobanuye ngo gukomera. Iriho Faye Bero Stellan. Ku mwanya wa gatanu turahasanga izina bita Ngabo Aero Degni Dachel. Ngabo ni izina ry'ikirundi. Aero ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Bugiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo uwushizwe hejuru. Nayo Degni ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Budagi. Iri zina rikaba risobanuye ngo umugwanyi. Nayo Dachel ni izina rikomoka mu Bufaransa. Iri zina rishobora no gukomoka mu Bwongereza. Izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba risobanuye ngo umukundwa. Ngabo Aero Degni Dachel. Ku mwanya wa kane turasanga izina bita Akimana Iro Gier Janer. Akimana Iro Gier Janer. Akimana ni izina ry'ikirundi. Iro ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Afurika. Iri zina rikaba risobanuye ngo umunyamahoro. Nayo Gier ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo gucungurwa. Nayo Janer ni izina ry'abana b'abahungu naryo rikomoka mu baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo Imana y'inyembabazi. Akimana Iro Gier Janer. Ku mwanya wa gatatu tugenda kurangiza uru rutonde turasanga izina bita Irihano Avi Kenny Maru. Irihano Avi Kenny Maru.
iri hano ni izina ry'ikirundi. Avi ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu baheburayo, izina rikaba risobanuye ngo data. Nayo Keni ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu bwongereza, iri zina rikaba risobanuye ngo umuhungu mwiza. Nayo Maru ni izina ry'abana b'abahungu ushobora guha n'umwana wawe w'umukobwa, iri zina rikaba rikomoka muri Afurika. Iri zina kandi rishobora no gukomoka mu Buyapani, iri zina rikaba risobanuye ngo umuhungu w'agaciro. Iri hano Avi, Keni, Maru. Ku mwanya wa kabiri tuja kurangiza urutonde rw'amazina y'abana b'abahungu agezweho uyu mwaka. Amazina 4 ajanye n'insobanuro yayo turasanga izina bita Ashimwe Seiji Jae Cohen. Ashimwe Seiji Jae Cohen. Ashimwe ni izina ry'ikirundi, Seiji ni izina ry'abana b'abahungu, iri zina rikaba rikomoka mu Buyapani, iri zina rikaba risobanuye ngo ukuri. Nayo Jae ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Korea, iri zina rikaba risobanuye ngo umutunzi. Nayo Cohen ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Budagi, iri zina rikaba risobanuye ngo umuhanuzi mwiza. Ashimwe Seiji Jae Cohen. Ku mwanya wa mbere w'uru rutonde, turangiza uru rutonde, shimira n'abantu bafyonde subscribe, shimira abantu bafyonde like, shimira nawe washize urutima muri commentaire, n'ababikora buri munsi ku biganiro byacu, mbashimira cyane. Nja kurangiza uru rutonde, izina rya mbere dusanga kuri uru rutonde turahasanga izina bita Araje Ori Lael Jenson. Araje Ori Lael Jenson. Araje ni izina ry'ikirundi, Ori ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Balatini, iri zina rikaba risobanuye ngo amahoro y'Imana. Nayo Lael ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu baheburayo, iri zina rikaba risobanuye ngo urumuri rw'Imana. Nayo Jason ni izina ry'abana b'abahungu, iri zina rikaba rikomoka mu baheburayo, iri zina rikaba risobanuye ngo Imana y'inyembabazi. Araje Ori Lael Jenson. Mwakoze ubwije ikiganiro hano hantu, ikiganiro c'amazina 4 y'abana b'abahungu akunzwe. Tubashimira cyane, mukomeze kubana natwe, tubashikize n'andi mazina menshi. Murakoze cyane.